E ya, yeno ra mi vîr. Ez şîyêne pîyê mi yê remene. Xosim de goze bîye, goze. Hêwa o sur vatene. Vatene zerre a goze, goze jûyî bîya kulêr bî, camêr şîyêne uza xo dardene. Yeno ra mi vîr, çor ponc camêr şîyêne a goze de xo dardene. Yeno ra mi vîr. Nê hermet xo rê şîyêne birrû, ma voz dêne ko birrû. Milet qir kerd çê, ya milet boyna qir kerdêne, çê Dewres Alî, çê Dewres Îbrahîm, na o, lazê Dewres Îbrahîm, Terezaya moa mi vî. Moa mi amey Xosim de ard berd, lê ro kerdî pa, endî a ra ard berd sare birna, berd temam. Derezaya moa mi vîya, ard ke berd, moa mi şîye virênîye, ez moa xo de şîne. Esker ke ard berd, o berd temam, ey sare birneno ha. Hukmat vêneno zerno dan, ard berd nêzo. Çike esker têr mî, moa mi lê ro dey guret, lê ron, lê ron dar kerdî pa, moa mi şîye virênîye, Xosim de. Şîye virênîye, ez moa xo de şîne, na pêso moa xo gureta. Moa mi berdî, o berd endî, berd temamî ke werte de çi bî, o zerno dano, o sare birneno. Vano sono xo sare xo perreno sono haza, vano o sare xo qesey keno. No Uşeniz o, no Uşeniz o, ê kalunî zuvîn de dismên bîye ha. Têkotey bîye ha. Ama ê kalunî na terefê moa mi kî Uşeniz ra vanê ha. A Uşeniz bîya moa mi. Moa mi şîye tey şina. Eke lê ron guretî bira, bira lê ron guretî dar kerdî pa milet tey. Ez çi zon, esker tey. Ez honde ke moa mi şîye virênîye, bervê îndî verda hetê tira şîye. Berdî uza eynî zerr dey, berdî sare birnay. Yo dergo calaso tu azîya azlayîr, ti ci ra vişînî pêro. Dest û dîyê ma mi ci ra vişînî pêro ya. O zamaya xo kiseno, Alipo vano, Alipo kuresiz beno. Ey nano pa zamaya xo kiseno. O zulumkar bîyo. Caka rastê yê zulum bîyo. Ya zulumkar bîyê bira bira.